Halaman ora kelawan izin mempan berarti hingga tujuh tiga. Fala khairu wala muntikon milih so arifun baina muqamihin lantaran oleh netepnya arifin. Fitil kal hadrati ing dalam kono ngersane pangeran wal khuruji lan metu minha sing tila hadrah ila mukhalatatil khalqi marang bergaul bari makhluk alam yakhtaru mongko ora padha milih sapa arifin illa baqahum kejaba tetepe arifin fi dalam hadrah. Walidzalan karena keterangan lama amar oleh kane merintai subhanahu taala Aba Yazid bil khuruj wan mutu ila irsyadin nas marang mulang menusa soha mongko bengok sapa isi Abu Yazid sayhatan azimah kelawan bengok kang agung. Faqala Allah taala li malaikati marang para malaikat Allah ruddu balekno sapa sira kabeh alaya ing atas ingsun abdi ing kawula ingsun. Fa innahu mongko saan kula toko orang kekuatan lahu gusti abdi ala mufaraqati ing atase pisahan bari ingsun. Qala ba'du makana ana sapa Abu Yazid fi dalikal waqti ning waktu iku lam yahsul durung hasil lahu gusti Abu Yazid apa kekuatan warusuhun lan ketumancepan fi maqamil farqi ing dalem makom perpecahan. Cuma ba'da dalik tu ing dalem sause mengkono-mengkono ne keadaan qawahu nguwataken sapa Yazid Allah ing Abu Yazid wa akhrajahu lan ngetokaken sapa Allah ing Abu Yazid. Walidzalika qala al-musannif fa bil idni wat tamkin. Lafat idla yalzamu krana ora tetep min mujarradil idni saing mligini izin apa atamkinu nguwataken ay tamakunu tegese kokoh fi maqamil baqa ing dalem makom baqa. Ya yasulak lain hasil lakuti arifin apa kekuatan ala mukhalatatil khalqi ing atase bergaul bari makhluk wa tahammuli adahum lan nanggung gangguan-gangguane makhluk wa rusuhi lan kelawan tumancep fil yakin ing dalem yakin ay wa ba'da rusuhim tegese sause tumancep arifin fil yakin dalam yakin bila kana Allah wa ma'rifatim lan oleh ma'rifat arifin bi kelan Allah ma'rifat dzauqiyah kelan ma'rifat kang bangsa rasa. Falam yang zilu mengkora temurun so arifin ilal hukuki marang berboro hae makhluk bisu iladab kelawan alani adab wal ghaflatilan kelalean. Ay falam yukhol itu tegese ora nyampuri sapa ya si arifun al khaliq makhluk ila ma'at adab atam. Kejaba setane beradab kang sempurna. Liana musi arifun ku yarona padha katakan Allah yang Allah fihim ing dalem makhluk. Wa ma'atayakut lan sante pas padha wa adamil ghaflati lan ora ning kelalian ngan mujidim saingkang mawujudaken marang makhluk. Fa idza tahadahu mengkarikan gelaken arifun sapa sahsun swijine wong tahammaluhu. Mongko padha nyabari so arifun ing sakhs lillahi krana Allah alladzi aujadu kang mujudaken ing sakhs. Warawalan padha yakinaken so arifun annalladzi sallatu temese kang nguwasaaken marang sakhs ali ngates arifin huwa ya alladzi iku maulahum bendorone arifin lidambin krana swijining dosa fa'aluhu kang padha agawe sa arifun ing dam la yaliku kang ora pantes apa dambi muqamihim kelawan pangkate arifin wa idza akramula rikalan mulyakaken ing arifin sapa saksun sini wong syakaruhu mongko padha nerima kasih sa arifun ing sakhs maru yatim sartane oleh ngawruhi sartane oleh mandang arifin analladzi tumasidal haraka qalbu kang gerakaken marang atine sahas li ikram marang mulyakaken huwa yalladzi iku maulang bendorane arifun. Fadhi mongko utek kelamat kura wasyibu lan kang nyerupani hadhi ya ya hadhi ku al huququl wajibah hak kang wajib lan ngatas bin aindan nuzuli ing dalem nalikane mudun wa mukhalaqatil makhluqi lan bergaul bari makhluk. Wala ilal hududan ora marang panduman wae walam yang zilu. Tegese ora padha tumurun sapa ya si arifun ilal hududi marang pira-pira pandumane nafsu wa ta'atu halan padha nglakoni so arifun ing hudud bi syahwati kelawan syahwat wal mut'ati lan seneng-seneng bidomil mim ay ala sabili syahwati anfusim tegese ing atase dalan syahwate nafsune arifin laha marang hudud wa tamattu'im lan enak-enak arifin biak lan hudud. Wal dahulu pada walu arifin fi dzalika kulli dalam sakabehane mau milal huquqi nyatane sing hak wal hudud billahi lan Allah al musta'inin tegese kalih amprih pitulung bilkan Allah walillahi lan krana Allah la li hadzi anfusi ora krana pandumene awak ding arifin
Wa minallah lan sing Allah min indi tegese ngersane Allah la min ing di anfusihim ora sangka sanding awak dhewe arifin wa ilallah lan maring Allah. Ayat mutawassilin tegese kalih murih tumeka ilahi marang Allah fi naili muradihim ing dalem merkoleh karepe arifin. Suma safarul latumuti safar kang pertama, ngauti safar al. Iku asairul lumaku ila hadratil maula marang ngersane pangeran. Iku yukalu diusahaken lahu kedue safar awal apa safarut taraqi safar munggah. Wasani utai kana meloro wa titani ku anuzulu medun minasing hadrah ila mukhalatatil khalqi. Marang bergaul mbari makhluk iku yukalu diusahaken lahu kedue safar nuzul apa safarut tadali safar medun. Allah. Jadi beda ini. Jadi kita ini nek ningali kehidupane para anbiya, kehidupane para sahabat. Ini dari sepintas kaya-kaya padha karo kehidupane wong-wong liya, ya mangan, ya ngombe, ya turu, ya kawin, ya. Tapi jane beda. Karena apa? Ini cara lisanus syariah nih ya. Cara lisanus syariah. Cara bahasa fikih ngono ya. Cara gampang-gampang ngono. Wali-wali ini Allah atau para sahabat, para nabi iku mau ngelakoni hududun nafas kawin kasaurutane iku mau lan uga mukhalatatul khalq bergaul kalau makhluk kelawan perintah Allah. Oga krana nafsune. Kita mangan krana luwe. Awake dhewe mangan krana luwe, ngombe krana ngelak, kawin krana kebelet ngene. Kumpul karo makhluk ya pancen wis biasane ngono nek dhewe ra betah. Lagi beda banget karo para wong-wong ahli makrifat iki. Kumpule karo makhluk iku mau krana perintah Allah. Karena perintahnya Allah dengan minta tolong kepada Allah. Dan tujuannya hanya juga untuk mencari ridha Allah. Billah wa minallah wa ilallah. Nah, kalau orang belum sampai ke tingkat makrifat ini, ya makan karena lapar, ya. Minum karena haus, bergaul karena memang senang bergaul. Jadi ini sangat-sangat jauh, tapi setelah dohir hampir serupa. Secara dohir itu hampir serupa. Jadi yang dikehendaki itu pertama kali itu safar, ada dua safar tadi. Safar taroki, gitu. Safar taroki itu maksudnya ya menafikan makhluk itu dari hati. Menafikan makhluk itu dari hati. Naik sampai konsentrasi penuh hanya tawajuh kepada Allah saja, lupa dengan seluruh makhluk. Nah setelah lupa dengan seluruh makhluk inilah yang dikatakan wusul atau dikatakan makom jamak atau juga dikatakan sampai kepada hadratul maula, hadratul qudus. Bisa juga dikatakan makom fana. Ini semua yaitu makom di mana orang itu konsentrasi penuh hanya mengingati Allah saja, lupa dengan seluruh makhluk. Nah setelah itu, setelah menghadap kepada Allah, kemudian menerima perintah-perintah Allah. Kamu sholat, gitu. Karena perintah Allah tadi, setelah kamu tawajuh kepada Allah, dapat
perintah sholat, perintah zakat, puasa haji, perintah makan, perintah minum, perintah jihad, perintah dakwah dan sebagainya. Ini namanya safarut tadalli atau namanya makom bako. Makom bako atau safarut tadalli atau makom al-farqi tadi itu. Makom farqi. Ini secara zahirnya amal seperti serupa. Sekarang ini umpamanya ada orang itu mengerjakan perintah seorang raja. Itu kan beda-beda. Dia menjalankan perintah raja tadi karena dia telah menghadap langsung kepada raja. Kemudian dapat perintah dari raja, kerjakan ini, kerjakan ini, kerjakan ini. Beda enggak dengan orang yang mengerjakan perintah raja, sedangkan dia ini sama sekali tidak ada kenal dengan raja itu. Beda enggak kira-kira? Seperti orang bikin jalan, bikin pagar di itu orang-orang kampung yang itu kan juga mengerjakan perintahnya pemerintah loh, pemerintahnya presiden namanya. Ya. Tetapi dia sama sekali nggak pernah jumpa presiden itu nggak pernah. Dia mengerjakan tapi nggak pernah ketemu presiden itu nggak pernah. Beda nggak dengan umpamanya menteri yang bertemu langsung dengan presiden, menerima perintah itu kemudian mengerjakan perintah itu. Kira-kira beda nggak? Sangat berbeda. Nah ini bedanya orang yang mengamalkan agama setelah makom fana dengan mengamalkan agama yang belum makom fana itu beda sekali. Zahirnya serupa. Zahirnya serupa. Sama-sama mengerjakan perintah raja. Tapi sangat-sangat berbeda. Karena ini yang satu mengerjakan tanpa kenal dengan raja sama sekali, hanya dengar-dengar saja, atau karena ya usumnya masyarakat itu harus ikut begitu itu. Dengan orang yang betul-betul dekat dengan raja tadi. Nah, begitu juga ngamalkan agama itu. Ngamalkan agama itu ada yang ngamalkan sebelum makom fana, ya. Ada yang mengamalkan setelah makom fana. Lah yang kita kehendaki itu usaha begitu itu. Mengamalkannya itu setelah makom fana. Dinafikan makhluk dari hati, ya. Terus zikir siang dan malam kepada Allah SWT sampai lupa segalanya, sehingga yang ingat hanya Allah SWT sendiri, ya. Sehingga timbul cintaan kepada Allah SWT, takut kepada Allah SWT. Setelah itu kita menerima perintah itu dari Allah langsung, ya. Menerima perintah itu dari Allah langsung. Kemudian kita amal agama. Lah ini sangat-sangat berbeda. Nah, untuk supaya orang itu sampai makom ini bagaimana? Ini cara tertib yang paling mudah apa? Banyak membaca Quran. Ini untuk orang sampai ke makom ini untuk memudahkan diantaranya adalah banyak membaca Quran. Dan kalau kamu membaca Quran itu, kamu harus merasa kamu itu dinasihati, didawuhi oleh Allah SWT langsung. Kemudian setelah itu apa yang ada dalam Quran kamu kerjakan. Maka ketika kamu membaca itu jadi makom fana, kalau kamu rasakan betul ini firman Allah langsung kepada hambanya, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhan nas, ya bani Adam. Ini tawajuh total kepada Allah sudah.
Ini makom fana atau minimalnya tasabuh dengan makom fana lah. Ya, orang itu tingkatannya itu berbeda-beda hatinya itu. Setelah itu kamu kerjakan apa perintah Allah dalam Quran, kamu kerjakan. Ini perintah Allah. Makanya kan apa itu tertibnya orang-orang torekot itu kan, kalau mau apa-apa kan baca ayat dulu. Kalau mau baca selawat, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ini sebetulnya ini kalau direnungi ini makom fana dan makom bako tadi itu sebetulnya. Makom jamak dan makom farak itu. Kalau mau zikir direnungi seperti dalam akhirnya dasuki itu loh. Setiap amalan nanti dimulai dengan membaca perintah dulu. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Terus baru zikir. Kalau mau sholat begitu. Ya ayyuhalladzina amanu apa? Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Terus itu kamu renungi betul-betul, kamu itu dinasihati langsung oleh Allah. Dinasihati langsung oleh Allah. Bukan kamu membaca, kamu itu digerakkan oleh Allah untuk membaca. Allah yang memberikan mushaf kepada kamu itu hakikatnya juga Allah. Terus yang gerakkan mulut kamu itu hakikatnya juga Allah. Maka fahami bahwa kamu itu sedang dinasihati oleh Allah. Nah nanti kalau itu kamu terus kamu rasakan jadi makom fana nanti lama-lama. Setelah itu kamu kerjakan sesuai dengan perintah itu. Nanti jadi makom bako. Jadi makom bako. Bismillah ilallah lillah. Mengerjakannya dengan minta pertolongan Allah. Dan hanya tujuannya mencari ridha Allah. Ringkesnya pembahasan itu seperti itu. Dan ini apa itu masalah tauhid ini ya hakikatnya ya puternya itu di situ itu semua. Puternya itu di situ semua. Kalau kita kembalikan kepada asas, pada asal ini pembahasan begini ini apa ada dalam kehidupan sahabat? Ya sangat ada. Ya. Cuman karena pemahaman kita ini terlalu jauh sehingga nggak nutut gitu loh. Ya namanya makom fana itu ya la ilaha illallah Muhammad. La ilaha illallah itu makom fana hakikatnya. La ilaha illallah itu diantara maknanya tidak ada yang wujud yang sebenar kecuali Allah. Tidak ada yang wujud, kidam, bako, mukhalafatul hawadisi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu hayat, sama basar, kalam. Nah. Ya enggak? Ya. Jadi la ilaha illallah itu kalau dipahami secara hakikatnya itu jadi makom fana, sudah tidak ada apa-apa selain Allah. Tidak ada yang wujud yang sebenar kecuali Allah. Yang lain cuma diwujudkan saja. Terus Muhammadur Rasulullah itu makom bako. Ya. Maknanya makom bako itu kehidupan ikut perintah tok. Kehidupan itu hanya ikut perintah. Sampai di dalam samaul hukuk wa ardul hudud tadi itu. Samaul hukuk itu maksudnya bergaul dengan makhluk. Ya. Bergaul dengan makhluk karena perintah Allah. Bukankah Nabi ketika mau diangkat jadi Nabi itu khubiba ilaihil khala dalam Bukhari itu. Khubiba ilaihi al khala. Dia suka menyendiri. Nah ini contoh makom fana tadi. Jadi makom fana itu akhirnya orang itu menyendiri, nggak mau kumpul orang. Setelah kenal dengan Allah, masa ingin kumpul sama orang? Enggak. Orang itu tandanya ada makom fana itu dia nggak mau kumpul orang. Hubbiba ilaihil khala.
Tapi nanti setelah itu, ya, setelah dapat perintah dari Allah qum fa'anzir, nah, baru turun ke sama'u al-hukuk tadi, bergaul kepada makhluk karena perintah, bukan bergaul karena kebiasaannya bergaul. Ini kira nungono kan, supaya karena wong ki nilai ini ngamali menurut kefahamane lho kan. Mergo wong munafik pun salat ya iso, ya ta. Tapi kan dohire, tapi gak ngerti rasane salat to kan. Rasane salat gak ngerti. Lagi perlu dilatih. Wa tashabbahu illam takunu minhum, jadi perlu tashabbuh. Tasabbuhe piye? Ya. Nek bengi latihan makom fana. Ya. Waktu gak ana wong, sepi, wis lalekno kabeh makhluk. Ya. Lalekno kabeh makhluk. Tawajuh total ning Allah. Lah nek esuk mulai latihan makom bako. Ya. Dakwah, ya ngaji, ya musyawarah. Krana perintah Allah dek bengi lho. Jadi nek memahami nyapa yang melu musyawarah dek bengi untuk perintah Gusti Allah. Kayak Kanjeng Nabi Mi'raj ya. Bengi-bengi untuk perintah salat terus esuk ngimami. Nyapa kok ngimami? Dek bengi untuk perintah salat. Lah ngrasakne agama ki ngono kuwi kuduwe. Makane waradil Qur'ana tartila. Bengi iki inna sanulqi 'alaika qawlan tsaqila. Bengi iki maca Quran kuwi golek perintah ka langit. Nek bengi golek perintah ka langit, nek esuk dilakoni ngono lho. Bengi kuwi makom fana, esuk makom bako. Bengi golek perintah, esuk nglakoni perintah. Ora kaya saiki iki. Nyapa kowe kok mulang? Nur Muhammad, kowe kok mulang nyapa? Panjen jadwale kok. Jadi keliru Nur Muhammad ya. Aja karena jadwale, dek bengi kok angsal perintah mulang. Lho, ada dadi wali to kowe mbak. Apa dadi stres? Nah, ini latihan iki dibahasakan yang semudah-mudahnya carane ngono kuwi kek. Latihan. Bengi maca wa amrum syura bainahum terus esuk-esuk ning markas melok musyawarah. Masyaallah. Bengi maca wa asyiruhunna bil ma'ruf, esuk yang ngresiki omah khidmat ning bojone. Sehingga engko fi ardil hudud pun sebab perintah gak sebab sangka syahwat. Nah ini nek wis wong iki ngono kuwi engko akhire 24 jam dalam ibadah ya ning kono kuwi. Nah wae iki dakwah, tapi dakwah kan krana program. Apa kita iki wis tau dakwah kelawan bama yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nah niku ora Kanjeng Nabi, lah kita kan derek Kanjeng Nabi ya. Jadi Kanjeng Nabi ki dakwahe krana wahyu, awake dhewe kudu dakwahe krana wahyu. Ora dakwahe krana ditaskil wong, gak. Nek kapan sing naskil leren, ya wis gak tau jedul neh, gitu. Awake dhewe nek gak ditaskil wis gak jedul neh, gitu. Wis gak jedul urusane wong tua markas. Ya. Iki jenenge dakwahe krana ditaskil. Sinaskil kesel ya len. Nek wis dakwah iki in huwa illa wahyu yuha. Gak usah ditaskil ya moro terus. Ya moro terus. Ya awake dhewe belajar. Makanya nek kita ningali
kehidupane wali-wali Allah, wali-wali sing besar ya. Masyhur maksudnya besar indah Allah sing ngerti ya. Syekh Abdul Qadir Jalani, Syekh Bauddin Sangsabandi, Syekh Ahmad Al-Faruqi. Pada puncake mujahadah kuwi senengane maca Quran. Kabeh waline Allah ngono kuwi. Nek mbok delok sejarahe, engko menjelang kematiane ku puncak mujahadah senengane maca Quran. Nek ngoten berarti sami kalih lare tahfidz niku to. Beda. Beda gitu. Nek sah tahfidz kuwi awale mujahadahe kuwi ngapalne Quran awal mujahadahe. Terus engko suwe-suwe terus gak tau mbok wis hafid, terus gak tau maca Quran gitu. Mergo wis entuk ijazah tahfidzul Quran terus gak tau maca Quran. Kejaba nek kon ngimami tarawih. Tak beda to iki. Nah nek wong iki mau maca Qur'ane krana makom bakok, makom fana iki engke ya kaya Syekh Junaid kuwi dalam sakaratul maut maca Qur'an. Sakaratul maut maca Qur'an. Iki beda. Ana wae.